Je hari igihe mba ndi underground canke je sais pas, uvuga ati udashizeyo akanoti kangana gutya, I am busy. Bon. Icyo ndacyumva, mugi ikintu dutangura kuraba, ibikorwa by'umuntu, tukaraba ati mbega umuntu indirimbo aririmba zimeze gute? Nawe uzijyana indirimbo z'ibishegu ngo oya. Manager, Sirius manager amanaginga aba artiste bari muri Amerika yibereye mu Burundi. Merci beaucoup, sinari bwashikeho, présentation ntiyari bwahere. Nari nkizana kamwe kamwe sanzwe, kandi ndi umu manager w'umuririmbyi yitwa Rengzems. Wabwira urukundo gute? None ntuzi ko ideni dufitaniye abantu ari ideni ry'urukundo? Naho ko nyene. Oya, nashaka kumenya yuko yavuye ngaha mu Burundi muzinanye, nuko mwamenyaniye hariya waragiyeyo, canke nuko mwahuriye kuri internet. Oya, icyo ni ikindi. Sunny Stars. Reka dutangure tunamutsa nk'uko twama tubikora. Turazi ko muba muri benshi cyane mudukurikiranira hagufi, nk'uko rero nibaze ko mwari mukumbuye n'ibiganiro tubakorera, kuko tugize n'igihe dusa n'abatahari, ni mu mvo z'intunganyo nshasha canke kwiga ukundi twabakorera ibiganiro bigiye bimeze neza cyane gusumba ibyo twara tubakorera. Ariko uno munsi nagarutse, ni CCT Promoter, nibaze ko muramenyereye kuri Sanistas TV. Reka rero ndabaramutse, ndabaha kandi n'ikaze. Ndazi ko muba muri abantu benshi cyane, mwama muba munyotewe ibyo tubakorera. No munsi rero kuri set za kamera tufise umusore hajya, reka nkoresha iyo mvugo, ashobora kuba ari umusore cyangwa akaba ari umugabo, aza ko mubona yuko no mu mutwe hari igipara, sinzi ko araje kutubwira. Reka tumuhe ikaze. Yego, merci beaucoup. Ama meze neza cyane. Yego. Nitwa Siris Nshimirimana, sanzwe ntora abarimvye mu ntara ya Muramvya muri Amicale des Musiciens du Burundi. Yego, hama kandi nshimye no kubanza kuba shima ngene muriko muratera imiti umuririmbyi asanzwe ari muri Australia, umuririmbyi avuka mu gisagara cya Bujumbura, umuririmbyi asanzwe aba muri Australia, abaye imyaka 11, afite imyaka 26, akaba rero ari umuririmbyi dukurikirana ibikorwa byiwe cyane, kandi nongera ashima kandi nongera ntumira n'abakunzi biwe yuko bandanye bamukurikira cyane, n'uko ari ibindi bishasha bigiye kuza, yuko ari n'indirimbo agiye gushira ahabona, kandi yuko izina ryiwe hari ingene ryahora ryandikwa, twarahinduye gatoya, mugabo kuvugwa ingene rivugwa ni kwa kundi nyene. Aka kantu rero sasa kuri manager w'umuririmbyi ari muri Amerika, abasore banje bagukoresheje ikiganiro, aka kantu urakavuga, eh? Ebana ndonka commentaire nyinshi, arabansanze ni box, ngo kubera iki musigaye ngo mukoresha ngo abantu bakabesha. Urumva ndavuga ati gute babeshe gute, eh? Sasa rero ndashaka utahuza abantu bariko baradukurikira muri kino kiganiro. Hariya manager ni iki? Manager ni inde? Manager afise role yihe? Manager w'umuririmbyi aba afise donc ni iki gikorwa nyamukuru aba afise, kugira ngo kumbura duhave tuza gutahuza babandi bumvise ati Sirisi abe Bujumbura, avuka mu ntara ya Muramvya, ni manager wo mu diaspora, n'ukuntu tuba tuzi baba bafise inoti. Murakoze cyane. Mbo manager, nisunze dictionnaire ya Petite Rousse, dictionnaire poche gatoya, ni kuvuga rifise sens zibiri. Hariho sens manager dufate nk'umushefu wa entreprise, canke ukaba manager nko muri iyi carrière ya musical, kwa manager umuririmbyi, ni kuvuga niwe organize ibintu vyiwe. Ce n'est pas le fait yo kuvuga ngo akira amahera, idolari ngo kuvuga ubu twe twumvise manager twumva nyine wa wundi ashiramwo umufungo mara. Ya, ni sens yo gutunganya ibintu, kuko manager agutura kugira umushikana ahandi hantu. Iby'uburyo byo by'uburyo ni sawa, gutura kugira umushikana ahandi hantu, nimba ari activité utegura, nimba ari activité ugira suivi, ukavuga ati ikintu tubigenza uku n'uku n'uku, mbwa akagutora ubona kuko kwa ukomenye n'umuntu afite tête, nawe urabyumva. Ntubure umuntu uza guswatanisha ibintu vyiwe. Donc ubure umuntu nyene ufise capacity ikwiye yo gushobora kumushikana kure, kumushikana aho yifuza ko ashika. Ico kibazo rero nkuko bakikubajije canke babajije kenshi birashika. Hariho n'indi TV nigeze kuja ko bavuga ati gute iti gute ngo turi ni Bujumbura, ngo ikindi, ndabwira ati no, terega harya umuntu icari icy'abantu baraba. Usanzwe we uri umushingwabikorwa. Tugerageje gukoresha imvugo ica yumvikana y'ikirundi, uri umushingwabikorwa wa Rengs MC. Ngaha mu Burundi, bani Muramvya, Burundi bwose, yego. Ni ukuvuga uri umwe mu bakurikiranira hagufi ibikorwa vyiwe kugira ngo bishike kurekwa. Ni ukuvuga kandi nta wokenera Rengs MC ngo amushire mu giteramo cyangwa mu bakorane collabo ataciye kuri Bica kuri jewe, kubera no minsi yahera hari uwigeze kumushaka, mbwa nije ntegerezwa gufata responsibility. Umuntu akavuga ati: "Jewe ndamushaka." Nkavuga ati: "Kumushaka gute?" Umuntu wifuza ko mukorana, aro yifuza ko bikorana, nabwiye ati: "Umuntu wawe w'umuririmbyi ninde? Banza umpe ibyiwe, ibikorwa vyiwe." Jewe nyene mbaza nkabishima, nkavya pression, hama nkaja en contact n'umuririmbyi wanje, amubwira ati: "Ibintu uyu muntu biri uku nuku nuku." Yo dukura kuri no ntambwe akadushira kuri iriya. We aho twomushikana natwe, aho dushobora kumushikana. Kuko kugira ngo hajya mu muririmbyi yaza ko kugira ngo je niyumvire nimba ndi umu artiste, kugira ngo niyumvire gukorana na Siris, nuko mba mbona ko Siris afise ahantu azonkura akanshikana. Hama nawe Siris, kubera ko wowe ubusanzwe waranditse izina, je hari igihe mba ndi underground canke je sais pas, uvuga ati udashizeyo akanoti kangana gutya, I am busy. Ico ndacyumva. Mugi ikintu turatangura kuraba ibikorwa by'umuntu, tukaraba ati: "Mbega umuntu indirimbo aririmba zimeze gute?" Nawe uzijana indirimbo z'ibishegu ngo iyo ntuze ya candidature ayivalida yawe, nta mvalida ndayirojeta. Nkabanza nkaraba. Je yanditse ibishegu muga yazanye umufungo ko muba muri Yawe ya kuko ntiturabona amahera, ntidushira n'amahera imbere, kubera uburyo bwo gukora ibikorwa twifuza gukora, vraiment nta kibazo gihari kimwe gusa. Mu urumva gufashanya, turangwa n'urukundo. Nta muntu twitura tubona ko dushobora kumufasha, turebe kumufasha, avuga ati: "Ni ibi n'ibi n'ibi." Kimwe gusa nkamanza nkaraba umuntu uwo ari we, hama nkavalida, nkashira ko akora comme ça, tugaca rero turaba ibisabwa, tukavuga ati: "Twebwe kugira bimere neza n'ibi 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 n'ibi." Nimba ntihenze, Rengs MC avuka mu gisagara ca Bujumbura, wowe uvuka mu ntara ya Muramvya. Hama kuri presentation yiwe wagize, wavuze ko ari umuririmbyi afise imyaka 26, amaze 15, nivyo, 11 muri Australia, ni ukuvuga yagiye akenza. Hama nawe ico gihe ndakeka ntakekeranya ko ico gihe wiga i Muramvya. Ico gihe mbere, ico gihe nk'amavakansi naza kuyapasa i Bujumbura, gusa nari nkibi Muramvya. Nashaka rero kumenya mwahuye gute, vyagenze gute, contact mwayigiranye gute kugira ngo hapfa na kwizera gushinga ibikorwa. Bien sûr, aho yankuye, ngene twahuye nawe, ni ibikorwa by'urukundo. Twahuriye mu bikorwa by'urukundo nyene, nibyo twahuriyemo tu. Ibikorwa by'urukundo gute? None ntuzi ko ideni dufitaniye abantu ari ideni ry'urukundo nako nyene? Oya, nashaka kumenya yuko yavuye ngaha mu Burundi muzinanye, nuko mwamenyaniye hariya waragiyeyo, canke nuko mwahuriye kuri internet. Oya, icyo ni ikindi kintu tuzobibabwira ko cyane dushimitse. Umunsi azoza, ndibaza ko tuba turi kumwe ku kibuga cy'indege kugira ngo tuyage byinshi, tubereke byinshi cyane. Hariya afise gahunda zo kuza kandi? Mu mwaka uza ategereza kuza. Umwaka ntibyakuze, mu mwaka uza ategerezwa kuza kugira ngo tubandanye ibikorwa. Muga n'ubu tubirimo ibikorwa, ari ibyo twagiye turakora hirya no hino. Nosaba yuko kandi bobandanye bakurikirana ibikorwa byacu nk'uko bisanzwe bimeze neza. N'ubu indirimbo nshasha vuba iraza. À part ya Rengs MC, usanzwe ufise n'ibindi bintu jejwe, urwego rurongoye umuziki hariya mu ntara ya Muramvya ni uruhagarariye. Donc ni Amicale des Musiciens w'igihugu, antenne y'Imuramvya hariya, ni wowe uba uhari, donc nk'umukuru wabo w'abaririmbyi b'Imuramvya. Uriko uraraba hariya Imuramvya, hari abaririmbyi bangana gute? Umuziki wifashe gute? Hari iterambere wowe ubonamwo mu muziki? Donc sinovuga ngo wo Muramvya, ahubwo mu muziki ndundi mugabo ukorwa n'abavutse hariya mu ntara, vyaba vyifashe gute? Yego, umuziki ingene wifashe neza. Kubera igituma ko mvuga ko wifashe neza, abaririmbyi bo mu ntara ya Muramvya aribo mpereyeko, ibikorwa byabo barabikora bigashimwa, kuko ari indirimbo basohora zikajya ahabona, bakavuga ati: "Ni byiza cyane." Tukaronka n'abantu à gauche à droite bashobora kuvuga ati: "Mwadufasha muri ibi bikorwa, muri by'indirimbo mukadufasha uku n'uku n'uku." Icyo rero ni kimwe cya kinyereka yuko baba bariko bakora neza. No ku rwego rero rw'igihugu, niko ndaraba umuziki aho wari uri ejo, uyu munsi siho uri. Uyu munsi urariha, naho bitarakunda ko dushobora gukoresha ama Spotify ngo abantu baze barariha umuziki cyane, kubera mu Burundi benshi dusanga ata konti dolari bafise. Muga ariko raba, benshi urabona kuri YouTube baraza bararonka utugera kuri, muga biriko biraza. Yego, umuziki ubu uriko urashika ku rundi rwego. Kimwe gusa, ikintu nosaba abaririmbyi nuko bogira discipline. Bakamenya umwuga wabo ico arico. Ndibaza nturabona umuntu avandereza ibintu ngo avuge uko yishakiye, ikategereza kumenya ingene yakira abakiriya, ingene bigenda, utuntu tw'ingene ashora ibintu yambaye. N'abaririmbyi nuko. Hariya ariko ikintu bavuze ati umuririmbyi yo kwandika ibishego twe ntitwomuha. Nsubiye inyuma gato, ati ntitwomuha umwanya. Wafatiye kuki? Hageze iminsi ariko haravugwa indirimbo bagenda bavuga ngo umuziki uriko uradevia, umuziki w'u Burundi ngo uriko uradevia kidogo kuri culture cyangwa coutume y'Abarundi. Wafatiye kuki? Icyo nafatiye ko ni uko hari abaririmbyi bamwe bamwe bagira ibintu copier-coller, bakagira copier-coller, bakabona nk'ibintu bariko babona hanze i Buraya, baca baza kuvyapurika ino. Urumva nico kintu ndiko ndavuga, ibyo mubona hariya ntibabizane ino. Bamenye ati ndi mu gihugu iki n'iki n'iki, kuko igihugu cyose ibiza kuba gifise imico n'akaranga byaco. Igihugu kitagira imico n'akaranga ni nk'inzu bawubatse ku musenyi, ntaho bawubatse. Yes, asante sana. Reka dugushimire. Kumbure muranatubabarira twabaguye gitumo, nubwo tutabavumbuye nka bimwe bakunda gukora. Twabasanze ahantu muba muri, tubasaba ko mwogenda muganiririye abakurikirana imbonesha kure yacu Sanista TV. Rero ivyo turabikubahira ko waduhaye umwanya. Hama nibaza ko n'ikindi gihe twasubiye kubikora nk'uko twabikoze uno munsi, muzoduha akaryo nk'ako mwaduhaye. Akajambo ka nyuma k'agasunika rugi wotekerera abadukurikirana, hama tuce tugusezera naka. Yego, murakoze cyane. Naje ahubwo ndongeye kubashimira ngene muba hafi y'ibikorwa by'abaririmbyi, murabibandanya, umutima w'urukundo murakomeza. Ijambo rero notekera amajambo abiri. Ubwa mbere na mbere, ijambo notekera gutekerera ni ku baririmbyi. Baririmbyi ntibamenye icyo bari, icyo babwirizwa gukora n'icyo batabwirizwa gukora, kandi cyane cyane bige instrument musical. Ibyo bintu barabizi, bashobora kubyiga. Hama kandi ntibashake kujya kuri level yo hejuru, ntandi ho bazogora psychose, bagira ingorane mu mutwe. Hari umuririmbyi ashobora kuba muri zone ugasanga ntibamuzi, agaca avuga ngo ndakomeye urwego rw'igihugu. Oh, banza umenyekanisha aho nyine, bigaba aho nyine mubana nibo bazoza aho gufana. Ugize concert nibo bazoza, ico bakimenye. Hama abafana nabo, abakunzi b'umuziki, ntibakunda umuziki wo mu Burundi. Bareke kuza gukunda biriya bya hariya iki n'iki, kaza gukunda umuntu avuye ikiri mutumva, uzopfa utanamubonye. Ukazosanga ku mapankarte bariko bakoresha abantu, amafoto y'abantu batazwi, kubera ariko ibintu by'ikijama kuri banki niya naho ariko aribyo yakoresha. No abarimvyi b'Uburundi bari kuri iki nibabakoresha. Yego, murakoze cyane. Sunny Stars.